Kardom donatum putar welcome back lo lindok lichu channel alam. Ilitum karbiang long potame BGP si high lab lo. Lapen ilitum karbiang long aratatum BGP ke hayar ni si ning ciparong chot nang ji. BGP long po high data mate MLA ang hoy ini data pita thangnat akimangason kapachun avela. Lasi ilitum ajak ding kluipen akachesong PGR VGR election nang lilia franke kes do kokpulo lapen election tame do kokpulo sita non election ju data phi mate high data phi kupi posing samri ilitum non ke thek thulong bang ke BGP high dat pen my meeting si kapang cheng thu hulai ilitum karbia khaitum akimang le nang ke claim pikali lasi patumi litsong rong par ang ton penalam si than lablo non kumat tumari deng si labang so PGR VGR eviction nang jaja kong kipima kes le dokok pusita me kes ta alang ilitum karbia khaitum si haidelo lasi nang litum kelang pajut ikthor tha donatu Jasimet pet PGR lam jong si timpur nang pula hok tema ame nang karge PGR long pensi ame nang kar tapi klang nang pula tang le PGR long bang ke cheng si jong si PGR lam jong ningge tanglo pula tang le PGR long bang kes dokok ke lake high court lake sub judice polo chesong pangtarat ke chesong taparat ke pu ka chesong lo polo court case doko ka chesong lo polo sub judice polam sila ke karbing long to kono tuma theklong ta nona bangke halo so sub judice ke nang abi tanglo sinon bangke council atum han mangsi arpu pe kelo dake non ke court along case dolang court atum ke na along la dak sub judice lapen non ke case do pomang bhala tang che jogdun alam ke non bangke council lapen ARO circle ti songsi la bangke arpu bang pe koklo flung fe terek ta la bangke council la long sinon bangke ajak kong bangke nang te lo high court pen thangna ta la dak bang nang che jokun na puson ke abelo aposi halo sohut ilitum lang nang pulutang ben nona bangke hala uttor borbil along ta VGR long bang hala ke PGR la men VGR pen pasir ape hala ke PGR pen pasir ape hala VGR ke la ke kaprek hala daki election klempo la pen don la son do tulang borlang therlong LP school ME school high school Borlang Therlong Kisan Hindi ME LP and High School Borlang Ther Soil Conservation Dudu Colony Khanbosti Kherni Forest Land Bokajan Jadab Raigram Silonijang Market Area Lamsakhang Tribal Welfare Cooperative Farming Society Land Hawaipur Jirim Bazar Khatkhati Lahorijan Rong Mihangda Pulonglo Lapen Anparta Longke Choksi Adim Long Bangke Eviction Claim Nangji Pu Lapen Claim Pu Pusi Second Tripartite Talk Statement Katin Kihala Ke Kroi Ponor Lapen Anparta me Wolongom Ji Long Ke Claim Ji Helang pilong girls kulong ke claim ji lape along bangke ke claim fan bangke sekroi pon ep lo hala so tame hala support bangke alang tumang pulo election do chaklok lapen prime minister ke bang program dokok home minister ke bang program dokok law enforcement police force man angka vide de joini bang election claim ke posti la election jong ke parlo police ke election ke claim lo posti election bangke la puin samjin pe la pupa damnang lapen aport avilo pot si code of conduct chaklok lo posti lapen election ki jut jong se sarkar ta nituma sarkar masi kache bang lo polotang pe election ke claim po lapen nan parta me BJP tum non ke do sarkar tum jong se lang nang polotang pe alang tum party a manifesto long hadak bangke main objective aim mang latum bangke encroachers man illegal encroachers man katharle ki tung bangsi main aim objective bang halal tame non bang lang nang polotang te non sarkar nang form de jasemet pet bangke main importance bangke la so kache song ban ko mane paran dam nang lo ko mane bibu nang lo ko mane marenge huso nang lo ko mane tuma keng tinglok nang lo ko mane tuma ari tinglok nang lo ko mane jomke aking munpo apet ko mane fan ari apet hala lak thom aringa hu ke so hele mu ke chotwan ki piji pu hala so tang kana nonar pipon pela sida me hala dak bangke ko mane fan aput keng wang ta ho ko mane non anta keng ben damoni ramchot rongchot pen kon kesu ka chelang atum la puson atum ta donon chong hong from tame hala hai ke meeting minutes mate cabinet along ka se kroi pon cabinet a decision sai selo hala hai ke tanon anta la hai ka batling pon bang abilang aposi hala so tame ka isialam ka se kroi bang a teklo jon pen e phong ke review meeting donai la pen council pen bang teklo jon pen in every 15 days pen si isi review meeting bang ka do ponai se kroi pon la si non bang ke election adam elo sarkar da bang elo sarkar da same sarkar sing nilo kang dita same chief minister lo kang dita same CM lo sono thakte CM nan parta kono na MLA pen minister ke man supo ang ding ranang lechu etlo ing sam din pen party dalam tim election part a chong itum da man ping pilo kroi lo arjulo tangte non people of claim clear ke tangte ken si sarkar kang ni lo pen ke teng si ke claim nai ke komane dak aron re pen ke do ke cha he manu jok ti patong wafrang nai polo
tanon mahala sobang ke claim bang ke nil bang heklong confidence tir thela hai konane ne party meeting bang ke claim bang pi paphang rong so heklong rong lo itu madu party ban sorsa de badu bana jote ilir ma kemang ke sonbet lo la kupi ma kemang akarat kar ihala sobang claim ponai pohala sobang si jasemet kemang bet lo songet lo si nilitum pini bang ke DC office lapen ladak council long tami PS phan bang ke jasemet pet laki la CEM ke hai pen lapen an part tami dak DC office bang chief minister la state lapen council la non ni thong ni phai thongkep mate me 30 ang bong nilitum dak kakesong nilitum poglilo kar bianglong arada phan mang lam klar dak nang pola menta semet pet non aphang ke pha teng si isi review meeting mang call nang po review meeting nang ching kinang po ke claim ke nam ko suang denglo ke claim ke nami kupulo ke claim po lapen hala so ke claim ke namang theklong le polo te ni phai thongkep a phit bang ke hala mang ke ilum kakesong parang deng bang ke deng pon hunang ko pola pen kakesong dia phan mang sin ilum chisik thiglo lasi lasolong mangke lagi komane kar bi tum jong sa ning tv do ko pole de choklo nili tum da ka che song non piniar jabra petum han ning nang thebek nei pulam tawi ili tum mang non bang lang nang plutang te komat sia hok lo komat si chobai lo komat si ke chok lo komat si ke chok chelo komara party flag lo ker komat so slogan ti komana basic dun komat pen ko so si chela hala hai lok ka che jong ka ti tu bang si tum ga tir the ki sung tinet so choklo ning kyang ning che the ning king samsi pusame akar bi tum ki sung ko bi mahala so ki sung bani chini nei pole litum tanona kisung ke phobek bang ketini deti nona bang ke ilu mai ka prek prekala mang situm cepat ke rong so man rong ti ala ti amut pi bang ke non da karja ka patir pi tumang as a whole song alam ta dar sibu pipin roi tum ke amut pi ke karja patir pi nei tum sila so aphangan kunti bang bom lo basini phai thong ke pan si nilu tuming hongpo jong si ni phai thong ke angbong ta jong si kaching ki kache than ke claim ke dam jong siang thek jong si theklong le protang de hala mangi kache songi aphan bang cheng ponang kokko lapanan parta me kache song pento isi non lang nang bani PGR arlo ke do an bang ka dak office ke do irrigation office do lapen APDCL do hala dak education block do bank do lahai do an bang ke dak PGR arlo ke do an bang hala bang do katere ka sai bang claim pon bom lo tema lapen kapre la tum survey long ni ke claim thana claim bom lo tema tame hala an tot kalilang ke claim nang lang doik piklang non phelang pi girls school long libang hala dak bang ke election claim po pu ing hong pa me ti sik pe me bang dak department tum bang ame lang ke chuk pitu na JCB ang ton sik et mat bang arni si bang bong election bang pini bang claim ke khelo pu tami pini arne ke claim phan bang ka thangda pon pe dal pani tu bang theklong le dat lasi kona ne pen ke nilitum dak ka che chak down elo kona ne pen ka therak lo kona ne pen ke ning dak ke jang je lo posi amut pilam ke la nikke pa por pilon nikke bang bong jong si alang litum hin pen thangda ta ke deng mon theklong le polotang te lake nilitum ke hang pangtar kasar lang pangtar kache pa hai pangtar pulam ta kali council la pen cabinet a decision ateng pensi claim nang pola pen hala so ke claim ke det aposi la bangke ni claim ponang ko laki amukarong partum kache song tap amukarong pitum kache song tap aing pitum kache song tap nang puthai dawe nang jong thai tawe la bangke cabinet along kache parai tang alamateng laki alang litum si kerem nang ji alang litum si la bangke cikubir nai la pen alang tum kadang cing wai tang nang che chak tang alamateng pen claim po hala bang si ning thelo la pen immediate review meeting mang ke claim ke dam angding kon hala so bang nang cing wai dak po si ning thelo jong si kali polotang te kache song bangke ini tum bangke arona teng pen kupi ma democratically kupi ma kache song hala so kache song bang tum pang dang konang kok hala le